dobry, to pan i pani są sobie zakochani. Czy to pani tego pana chce? Dobra. Spoważnijmy. No raz spokojnie. Jesteśmy poważnymi obywatelami tego kraju. Ale Dominika muszę coś. I weź nie zwariuj z takim człowiekiem w domu. Dobra, śpiewamy. To pan i pani. Jeszcze się nie zaczęło. Czy ten Pan i pani są sobie zakochani. Czy ta Pani tego pana chce? Nie krzycz! Nie krzycz, rozumiesz? Bo nie będziemy śpiewać. No. Nie prześliczny kwiat, on ma w oczach szkiełkę dwa. Kropka. Czy ten Pan i pani Nie krzycz! są sobie zakochani. Czy ta pani tego pana chce? Czy Ten pan i pani są sobie zakochani. Czy ta pani tego pana chce? Kropka, kropka, kropka. ona jest jak przepiękny ptak, a on dla niej na gitarze gra. I pani są sobie zakochani. Czy ta pani tego pana chce? Bóg całować każe i prowadzi przez ołtarze, lecz naprawdę nie wiesz jak tam jest, jak tam Jest! na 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 na. Kropka, kropka, kropka. Czy ten pan i pani są sobie zakochani? Czy to pani tego pana chce? chce Bóg całować każe i prowadzi przez ołtarze, lecz naprawdę nie wiesz jak tam jest. Czy ten pan i pani są sobie zakochani? Czy to pani tego pana chce? Bóg całować każe i prowadzi przez ołtarze, lecz naprawdę nie wiesz jak tam jest, jak tam jest. To papa! Dzięki, dzięki. Komentujcie, subskrybujcie, Dobra, dobra, dokładnie. łapcie w górę.